Hello, ripengrang, na·simang sakantikon angni gitalgipa video-ona rimchaksoa, dakemna dal·de saksa sakgipinko ra·dogrikani video-ko ra·baenga, ian promote video. Hai, an·ching una dakchakangna. An·ching saksa sakgipinchi ka·donggrikjade sao ka·donggrikenmo, dakena jean angni miksongani video-ko ra·na batani ortode ian ong·a. An·ching saksa sakgipin dakchakani ong·aigen, dakemna bini channel-de Arobia Navy ine donamo, bere ga·sugipa mande, mandeba sila, mandeba nama, dakemna cha·naba nala bere. Sabarang bini channel-ko dakchakkujaode dakchakebo aro dakena bini video-rangko nibo aro support ka·angbo, dakemna bia bilongen mande ga·sugipa ong·a, entertainment mande, dakena dancing aro blogger, dakena cha·naba gong·a, mande cha·ani kri mandeba mila bide. Jema Navy-ko dakchakkujaengachim bini channel-chi ra·angna dakchakebo aro video-ko niengon like ka·e, channel-ko subscribe ka·e donangna gualnabe. An·ching petpetamgija video-ni clips-rangko nianggen aro dakchakna gual chong·motnabe ka·sara ripengrang, anga sakantiko na·simangko mol·molenga. Ian angni na·simangko didiani ong·a, an·ching saksa sakgipinna ka·sagrikna nanggen aro hai, an·ching da·o video-ni clips-ko joljol niangna. Na·simang angni video-ko nigenchim ong·ode, comment ka·e donangpabo, arode like, share, subscribe ka·e donangpabo. Andil moabo.